continue from part 2 section 1. This is the section 2. We still show you the third spot. We snorkeling at Crystal Bay ตอนต่อนะคะตอนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะก็คือเดี๋ยวให้ดูตรงที่ Crystal Bay ว่าเราจะเจออะไรบ้างทุกที่จะใช้เวลาแค่15นาทีนะคะ so every spot the tour just give us 15 minutes so we don't really see things much but it's just the only way to doเดินทางต่อไปที่จุดที่4นะคะซึ่งเป็นจุดสุดท้ายจะสังเกตว่าเรือนี่จะแบบกระโดดมากเลยนะคะคือแทบไม่ต้องทำอะไรก็เมาเรือแล้วค่ะ This is the last spot is called the wall you can see that the boat is bumpy
หลังจากกลับมาจากทัวร์ snorkeling นะคะเราก็มาเดินเล่นในเมืองนิดหน่อยโซนที่เราอยู่จะอยู่ทางเหนือนะคะก็เดินเที่ยวนิดหน่อยนูซาพนิดาเป็นเกาะของนักบวชนะคะซึ่งคนฮินดูที่บาหลีเขาก็มีความเชื่อว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องมาเยือนที่นี่ให้ได้นะคะ The next day we get up early like 7 o'clock because we start with Kelingking Beach that take 1 hour from our place. After Kelingking Beach we go to Angel Billabong and Broken Beach เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะเราก็ซื้อทัวร์เพื่อที่จะไปที่ Kelingking Beach Broken Beach แล้วก็ Angel Billabongเราต้องมาแต่เช้าเลยนะคะเพราะว่าถ้ามาสายเนี่ยจะต้องเจอกับนักท่องเที่ยวเยอะคลิปของ Kelingking Beach จะแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ So we walk to the right, that is Angel's Billabong, and on the left is Broken Beach. So the two places are just nearby and next to each other. ถึงแล้วนะคะดูสิคะสวยมากเลยค่ะน้ำทะเลเป็นสีฟ้าเลย This is very beautiful. We have to walk a little bit, then we can see the splash of the water. We will spend some time here for photos. There are so many people, as you can see that. Angel's Billabong is named after the legend of a mermaid who lived in the area. According to local folklore, the mermaid would swim in the Billabong and emerge from the water with a golden crown on her head. And then Angel's Billabong means the pool or the lake of angels.
You can go down. As you can see on the left, there are stairs to go down to the pool, but better not swim here. It's dangerous. สวยมากเลยใช่ไหมคะยิ่งเวลาที่ตอนน้ำทะเลซัดเข้ามาเป็นฟองเนี่ยทุกคนก็จะต้องจ้องแล้วก็รอที่จะถ่ายรูปตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานานมากเลยค่ะตรงนี้และถ้ามีคนเยอะๆก็ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็มันจะไม่มีเวลาที่จะบอกว่าช่วงไหนที่คนน้อยก็จะไม่มีนะคะ It's very beautiful. So many people come here for taking photos and then they need to wait for the splash, so it will take so long for you to take photo if you want to get the nice spot. Now we are going to Broken Beach. This is the end of our tour today. We start from 7 o'clock in the morning to Kelingking Beach. After that, Angel Billabong, and the last is Broken Beach. Now it's time for late lunch. Tomorrow we are going to Gili Trawangan. Stay tuned with us. จบทัวร์วันนี้แล้วนะคะตั้งแต่เช้าเลย 7 โมงเช้านะคะไปที่ Kelingking Beach แล้วก็มาเดินต่อที่ Angel Billabong แล้วก็สุดท้ายสุดก็อยู่ที่ Broken Beach นะคะต่อไปก็จะไปกินอาหารเที่ยงแล้วค่ะหิวมากเลยตอนนี้พรุ่งนี้นะคะเราจะเดินทางต่อกันไปที่ Gili Trawangan ติดตามเราตอนต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ